Déana ó Cnéile is ainm dom, tá mé aon bhliain déag d'aois agus is brálam a bheith crothú. Thas méid in na mloch nollag 3 bhliain ó shin. Thug mé de inspreid rom. Bhí go bhfuirt againn é duine na mloch nollag le chéile. Láháin dúirte lem goileag mar gan na nollag. An taige do bhhaile mu thugmud go carnach é. Tugam mé de cúna rom leis an nglúte. Tugam mé dhearfar saibh cúna rom leis an maisiúcháin. An rud is fearlam faoi ná bheith duine maisiúcháin. Bíonn roinnt talamh i gceist. Bíonn glúte, shrang agus maisiúcháin ag teastáil. Is bráilm a bheith chud an spréisneachta orthú. Tá suaimhneas ag bainteas na málainn. Is málam nuair a icion daoine tara mo chuid crothaíochta. Is bráilm a bheith duine alaíne agus ag feideamóireacht. Bhí únaí ag ceangan na cuid atá ann, tugam me héana agus saibh bainne róibh gach maidin agus tunúna. Is mise éalna agus crothaín.